One Nation, One Ration Card. Kardom korte ingjir atum, pini neli nanglitum aphan nangkethan ponji lake nanglitum ration card long-et aphi, sang longbom aphi, angbong alom nanglitum aphan nangli men nangthanpet pu. Hai hai doma. Mate sang nangkepi komdunhek pu ason doma. Monit aphai nanglitum hadak ration card along nangkomdunheklo nanglitum amen pu. Hai hai nangkepu doma. Do pulote nanglitum aphan phere meme ason. Lasi nanglitum mathathe pin pen neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake nanglitum men nale check detnon nanglitum amen doma avema pu. Athe neli non nangpaklang ponji lake nanglitum ration card along nanglitum ahokpet pen nanglitum amen doma avema pu lasi nangpaklang ponji. Lasi nanglitum aphan jongsi mane nangkepachobai pen nanglitum amen ke avelo, non ke sang longlelo lahai, mate nanglitum amen ke sang long puvoiphit seta aphai komheklo non ke pu hai pine jongsi mane nangkepu do pulote nanglitum ahok ma nahok ma nanglitum office damsetset ke nanglitum chininedetji. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake neli video along nanglangdun pemenon, ladak neli nangthan pon-etpo bang ko-ansi aphai doma pu online along hadak ke kaiketa active lo online ke. Lasi online along ke active apot lasi nanglitum hadak kachecheck detlote nanglitum kadokave chini-etpo nanglitum ahok ma nahok ma pu. Lasi nanglitum nanglang pamenon lapen neli video jongsi subscribe kelang pute subscribe seraknon. Hadak bell icon ber plep chole kesung aret kali, lasi nanglitum ake-er kanghon pen hala ake-er doji subscribe pu along ladak ber plepnon lapen la-an sose neli nangthan ponthu bompo nanglitum jongsi neli video langbom lapen nelitum neli video jongsi subscribe det pulote. Lapen nanglitum jongsi pine kachinine do pote neliphan comment along pitame, neli nanglitum aphan reply aphan kaiketa bor-ipo. To tangte non ke video le chengthunang. Kechengsi lake nanglitum Chrome along vang nangpo. La Chrome along neli nangpi lake non ke landscape si nangpi, nanglitum aphan pachechar dakji aphanlo. Lapen ladak neli non tokpo NFSA pu. Ladak nanglitum NFSA pu tokdet pen aphi lote ladak click pinon. La click det pen lote non lason interface vangpo. La first page nanglitum theklongji yo ladak NFSA pu. Laso link alongsi nanglitum click nangpo. Scroll kroi pin pen nanglitum laso link along click det pen aphi lote non next interface aphan alom so inghong chet nangpo. Inghong det pen aphi lote non lason vangpo jo. Vang-etlo. Lapen ladak nanglitum aber scroller ji adorkar ave, lapu arset do yo, three icon do lapunat click det nangpo. Ladak click det pen aphi nanglitum non next interface theklongji, lason interface theklongpo jo. Lason interface lake nanglitum sungo-e pen ladak nanglitum la ration card pu do yo. Ladak ration card pu alongsi nanglitum click phit nangpo. Chepader de pin pen. Ladak nangkepi do puvoiphit seta nanglitum lang ar nangnelo. Dak la ration card along click non. La ration card click det pen lote nanglitum ladak hini option nangpi. La nanglitum aber option nangpi nangpo. Aber option type detlo neli, click etlo. Click det pen non next interface aphan inghonglo. Non next interface vang-etlo. Next interface ke lason henlo jo. Non neli ladak ako portrait bonaipo non neli. Portrait bonai det pen ladak state do, ladak neli Assam state pu along click po, ladak okay pu click phitpo. La okay pu along click det pen alomso pen ipo ladak enter captcha pu do. Aber captcha code nangkepi do, lason koson ma nangkepi lason thotsi neli tok nangpo. Ladak MDWUS si nangkepi, lasi neli lason thot koson ma nangkepi lason thotsi tokpo, sob capital letter alongsi, lapen verify pu neli click phitpo. Verify pu click det pen aphi lote ladak option doji yo. Ladak non nanglitum district chongvai nangpo, district neli non kedobom Karbi Anglong, lasi Karbi Anglong si chongvailo. Lapen det nanglitum aphan ladak arju thulang yo. Circle ta, Diphu circle. Lapen ladak nanglitum chongvai non. Lasi office kedo ma, Diphu office. FPS pu nanglitum FP shop konat do. Lake nanglitum kelang ke lake neli aphrang FP la haladak neli nangji ration card kosonsi kachecheck ma pu nanglitum number checheck po ma pu laso apotsi neli paklang do aphrang. Haladak pen nanglitum neli description along pidepo, haladak lang ra ladak le chongvai non. FPS pu kedo, FPS pu number nanglitum kachini lote kechoklo. Lapu amen kelanglo ke nanglitum chinidet tahai. Lasi neli non ta kiri lok lang. Longle pin lang. Koloso adukan along ne neli sang non bom. Labang exactly neli chinine. Lasi hala number hadak FPS pu do. Neli aban kepitang ado ration card apot kachetrack kosonsi chetrack ma pu. Hadak pen nanglitum copy det non lang ra. Lalonte nanglitum chini-etpo. Hadak neli ribomlo, longle lang non anta. Non neli long-etlo. Non ladak scheme pu do. Scheme pu along nanglitum select all pu nangpo. Neli select all pelo. Lapen det select a value pu along ta do. Select a value pu along ta nanglitum all pu le click det non. All pu le click det nanglitum sob klang-etpo kopi pima kedo anta. All pu neli click etlo. Lapen all pu click det pen dak sorting pu do. Sorting along ta nanglitum ration card wise pusi nanglitum click nangpo. Lapen det aphi lote nanglitum na scheme do, select all pu le click non nanglitum ladak. Select all pu neli click etlo non. Sob nata click et longke status pu do dak. Status pu along ta nanglitum ladak select all pu le click det non. Delete ma delete le ma lahai pen danglok. ke approve ma approve re ma lahai an chetheklong-etpo nanglitum. Lapen detlote malom si inghong chennon. Lason interface vangdetlo. Lapen det lapu nat scroll non. View report pu do hapu arset nat. Nanglitum view report pu along click nangpo. View report pu along le ke-click lote lason klang-opo jo. Amen klang dak doji nanglitum aphan. Dak amen komat masi ration card do ma, lahai atum amen klang-etpo. La amen head of the family lapen adunthu la komat masi amen kedo ma lahai atum amen anta vang-etpo. Nanglitum ta chetheklong-etpo je nanglitum amen nangthan ma nangthanthe ma ladak nangthanpet pulote ladak X nangtok ang doji lapu arset nat. Nangthanthe pute right sign pi ang doji. Lasi lahai laso symbol nanglitum chini-etlote la-an avelo kechini nangji ke. Lasi lahai jongsi nanglitum nangthan nangthanthe ke nanglitum la paklang damdetlote kechoklo. Nangthanthe pulote nangthanthe pusi thandetlote choklo nanglitum. Nangthanpet pute nangthanpet pulote thandamlote lapu ta kechok thulo. Lasi non malom akai ke joipik lapen majok ta nangpachobai un-e lapen nangthuki talak un-e. Lasi nanglitum ta chepare setji aphan kaiketa la neli video nanglangdunvernon. Lapen neli video kelang pen nanglitum kaiketa nanglitum ale longji lapen ale ta nanglitum aphan arnisivet ale aphan chot kali, enjoyment aphan chot kali neli ke. Nanglitum enjoyment akam vangvoi ahormu si neli nangpaklangklang. Lasi nanglitum jongsi pini nangkarjuji dolang pute nang-arju tame, neli kaiketa nanglitum aphan nangkerapdunji aphan kaiketa nangbor-idunpo. Lasi pini ke lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kardom.